Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज हम लोग जा रहे हैं zoo, zoological park जो दीमापुर में है। मेरा साथ है मिंदर the great. हाय, हाय उसका भी दोस्तों। चैनल है, उसका चैनल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके आप चेक कर सकते हो। So thank you से बोल रहा है मेरा तरफ से। So guys, आप लोग वीडियो को बने रहिए। We are reach in zoological park. ये आप लोग देख सकते हैं, ये वो गेट है। अभी हम लोग वहाँ में एंट्री करने जाएगा। Ha, lasi non abang ke kelut po welcome bo ke ya dak ke ticket counter. Lasi non ladak ticket ekdom pilo, nangtum neli lutpo Nagaland Zoological Park. Oh. Don marlitum, nelitum dak zoo nangle non ke. Hala hai, hala hai, no gate jo. Lapen nanglitum tame vang non Diphu pen helo lo dak ke kan lo, Dimapur town pensi 9 kilometer avelo. Guwahati ason lo dak ta, jata pi do lapu nanglitum. Pini pu jo, Ongsar Minder pen. Hai. Lasi pini abang ke, dak abang pen, koson Ongsar? Wah, atom pulo, adim tame mesen. Abang ke pini first time lang, pini first time lang kahumri pen ta, ekdom jo ning arong phun. Oh. Jo. Non adap naman monit ta avedet pupe se, monit do-i bon pulo mane hedi. Anta mo alam de dopikji. Lasi non. Lagan. Lapu alangliphan tame choro ni. Jo, lapu abang ke visitor guide map lo lapu abang ke jo. Dak mo alangtum abang tame dak pen langpon lama. Langpon lap le chok pu abang ke thekpon lama po. Nangtum video nanglang di mo, nangtum pipi si dak arlo doma pipi apisi doma nangtum paklangpo. Dei ho. Lagi, ya pilo lagi. Oh, wow, hey, wow, hey, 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 hey. Hey, कहाँ जा रहे हैं? Habin methan mana? Hey, कहाँ जा रहे हैं? इधर में आओ। ओए, ओए, इधर कहाँ घूम रहे हैं? इधर में आओ। क्या, इसका नाम क्या है? ए, ओए, क्या, ये क्या है? ये डॉग नहीं की? ये कुत्ता नहीं की? क्या, ए, यहाँ पर ना, please do not feed animals, मतलब, माने खाना पीना, माने इसका कुछ भी खाना, माने खाने के लिए देना मना है। देना माने, ओ, देना मना है। যদি तुम, माने, देना, ये तुम पाप हो गया। पाप हो गया। पाप हो गया, मतलब। हाँ। तो, पर पूछने। इसका डॉग में ना, इसका डॉग में, इसका नाम ही नहीं वो रहता। देखो, अभी ओंगसार भी वीडियो बना रहे हैं। क्या मैं यहाँ पर, माने, नेम, माने, नाम, माने, नेम है। हिंदी में क्या रही है? ये मैं भी नहीं जानता क्या, ओ, बुक, बुक बोल रहा है, गाइस। हाँ। ओए, ये, इधर क्या, ओए, ओए, इधर क्या ना, ए, क्या, ओ, ये घूम रहे हैं, गाइस, घूम रहे हैं। नहीं चलेगा, क्या घूम रहे हैं? और मैं भी नहीं जानता, ये तुम लोग, ये दोनों क्या, माने, क्या खाना चाहते हैं, मैं भी नहीं जानता। ओ। तो hey guys, अभी आप लोग को वो बंदर दिखाएगा, वो बंदर, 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 monkey। Non nelitum thero abang theklonglo, thero non nelitum hodak bongkrui de hon la, thero langte nangtum bongkrui paklangpo, bongkrui ho la bongkrui aroi abang ke. Bongkrui langte non kenghoidu asi arjulong, kenghoidu do bon, kenghoidu paklangpo, kenghoidu abang ho pusi do. Mo hitang ko. Kolo. Lake. Tiger. Nagaland Zoo. Tiger. To, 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 to. To nangtum, non nanglitum aphan Habe nangthan nangpaklangpo, ho la la ho. Neli first time lo ketheklong. Hey. Wah, ko methan, exact methan. Hi, kudu, kudu. Do, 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 do. Hi. Ya, ekdom langmepik ya. Exact methan ko. Di. कुत्ता जैसा सेम है ना? हाँ, same. Same है। हाँ, हाँ, बोलो। हल्ला नहीं करता अभी। दिन में हल्ला नहीं करता है ना? हाँ। रात में करता है। रात को करता है। आजो मालूम क्या है? वाह। Sir, dak abang pen kosonlo? Ladak kevang pen ning arong pilo lapen atum name theklong hala pulang lote ekdom konat nane also martin student do abang paklang rai tha. Oh. Ning arong meme. Oh, student la do nang adap prang. Oh. Ekdom. Adap bina boy monit kom sop lang di ko. Oh. Monit non si vang tilang nelitum. Nangplang bompo jo. Phi do tame monit do jo, student. Korjang dopik. Korjang do. Nang pi aisi lo. Koson lo ma pini le dak kevang pen? Dak vang pen ning arongpik lo pen lo ekdom prekjak prekjak api theklonglo. Bongkrui theklonglo, jokhi bohom theklonglo, chetung theklonglo, non thiyok kelang dolang nelitum. Lapen kenghoidu theklonglo, thero theklonglo, non ladak park along si do jo. La, mo, adim langme pi, mira poi se. ये park देखिए, ये फूल देखिए। Jo. Langme pi se jo. Nanglitum ta vang-iknon dak ke ho, Karbi Anglong pada helo helo. Guwahati juan nangtum damde pute dak an ma dak ke helo ta helo helo. Nangtum tibok het pen. Arnisi voiphit unlo dak ke. Jo, jo. Mir pen mir lo. Jo. Lapu ipang lo student nom pini puna student ong ra. Yeah. Lake Malayan porcupine. Non nanglitum aphan अभी मैं आप लोगों को hornbill bird दिखाऊंगा। चलो sir, hornbill bird देखने जाएगा। वो ऊपर में, वो देखो, hornbill, hornbill bird। Hornbill ang. Hole hornbill ang, hole, hole. Hole dole. Maino do pu, maino. Wo maino lo bo. Maino kali mala. Maino, maino. अरे बाप रे। Maino. सीधा ही मार दिया। सुराख कर देगा जितना। वो खाने कर रही है, उसको कुछ खाने को। हाँ, कुछ खाने के लिए देने से ठीक है। खाने के लिए तो बिस्कुट लाना चाहिए था। Okay, kado ko. Okay. Hello, Burmese rock python lake jo. Burmese rock python mane lake ruipi ho lake, ruipi ho lake, ruipi abang ho. And ho lake, the sukli ho. Oh, Burmese rock python klarkli de ho lake. The sukli ho. Ruipi. Ruipi the ko. Tung jo, chetung jo, tung the. Oh, arlo do ko jo. Hala he bap het bo ko. Ti bo ko. Ti pati bo mali ma. Hello, ijon lo ta solo. Aso ma, aso ban cherai kom lo bondi. Chetung. Do thing thang bo ko murti bo. यहाँ में आके कैसा लगा? यार, बहुत शुक्रिया। माने, मेरा तरफ से ना, माने, describable है, मतलब, मैं भी नहीं जानता क्या क्या बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ आने के लिए मैंने खुशी हो, मन तो खुशी है। हाँ, बहुत। हाँ। Hey, brother। आपका नाम क्या है? आशिक है। आशिक है? आशिक। क्या स्कूल पर? यहाँ पर ना। कौन सा स्कूल? कौन सा स्कूल? क्या छुट्टी पे है ना? किस लिए आए हैं आप? हाँ, अपना नाम क्या है? हाँ? কি কৰিলে আহিছে আজি তো? স্কুল ক্লাছ নাই? হা? অ, আচ্ছা, আচ্ছা, হয়। আচ্ছা, আচ্ছা, wow. Student, হয়, hello. यहाँ इसका पार्क में ना, yeah, they are really enjoying a lot. Let's go! Louder, once more! Once more, Dad, come on! Oh, yeah! Wow! Bang, pak lo yo. Keng video se karjulong pen. Oh, kyong so li ho. क्या नाम है आपका? That's your grandfather. Come, let's go. Ada apa lama? Army wedding. Ano nga na ikaw eh. Dak ke thiyok lo jo, lake thiyok. Oh, lake anu ta. Pi thiyok lo lake anu ta jo. Oh, thiyok lo lake. आके बहुत अच्छा लगा। अभी हम लोग वापस जा रहे हैं। So guys, thanks for watching.